Ah, die sind schon da. Ciao zusammen. Wir sind back mit dem Vlog. Ich freue mich. Wir haben uns hier versammelt bei den allen daheim, weil wir gehen jetzt ins Ikea. Oh mein Gott, das ist so lame. Wir gehen jetzt ins Ikea und ja, gehen wir. Ja. Wir sind angekommen. Es ist so laut, ich glaube, sie ist Wir sind angekommen. Es sind so viele Leute da. Wer ist so dumm und geht am Samstag ins Ikea? Das ist die Frage, die ich mir stelle. Ikea 2021. Ich war da. Julia, Was? Ich will Drachen steigen lassen. Es soll winden. Boah, ich habe so viel gegessen. Ich glaube, ich platze. Julia, wir brauchen ein paar Klicks. Ich glaube, wir müssen einfach ein paar Pranks faken. Ah, sorry, ich bin noch gerade das Video am Schneiden, das morgen kommt. On and off, got Diego. Say hasta luego. Movie in, rapping kilo. Snub nose with potato. Take out. Ich gebe keinen Fick auf eure Meinungen. Hey Aline, kennst du die Billie Eilish? Nein, sagt mir nichts. Was? Also hallo, die ist ja hölle bekannt. Oha. Free Apple. Aline, wo ist die Kasse? Ja, dort. Bag it, bag of money, know I gotta have it. Savage, but I'm still a gentleman in Cali. Atlantic, nigga turn them in about the cabbage. And this whole family, if you run off with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack. Hey Aline, kennst du den Kaiseregg? Mhm. Das ist ja cooler Berg. Oh Scheiße, das Licht ist verdammt schlecht. Das müssen wir fixen. Gurke, Ingwer, Rucola, Apfelsaft, Honig. Da würde ich gerade im Kreis kotzen, ich bin ehrlich. I just put a pack on the way to Bogota. Pack, fuck his eyes out, ain't no telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Get a chainsaw and I'ma saw his legs off. Damen und Herren, ich bin der Röbi Koller. Herzlich willkommen bei Happy Day. Das ist Freitag. Kommst du, Aline? Ja, ich komme dann grad. Ich bin noch gerade am Minecraft playen. Die rennen gut, ja. Wo? Also, wo? Hey Julia, kennst du den Nicola Probst? Nein, noch nie gehört. Er ist im Fall ganz ein flotter Boy. Julia, die Box ist da zum Things reinputten. Ah ja, nice. They know that we're a gang, but they say that we're a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do a sting. 10 mil on a plane, going to the middle. Ich bekomme immer gratis Cookies. Und mit denen tue ich dann quizzeln. Ich würde auch gerne quizzeln. Ey Leute, wir schaffen jemals die 1000 Abonnenten auf YouTube. Alle Mann weg von der Flugbahn. Ich muss landen. No monkey in the jungle, block hot like a sauna. Busting up and I'm trying to weave an anaconda. Jumping in the water, trying to sneak across the border. Got see boys out, got me beat by Piranha. Out. Ey Julia, ich mache wirklich so gerne YouTube-Videos. I live for that. Oha, das Bett ist ja hölle bequem. Ah, alle zusammen. Julia, mach mal ein Wortspiel und dann film es. Ich habe keinen Bock mehr. Ich werfe gleich mal heim. What you do? Bad bitch, she do what I say so. Two big 40s and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Also, Chat, ich klaue jetzt das Kerli. Scheiße, scheiße. Soll ich Trottinett fahren? In meinem Benz. Bad bitch, she do what I say so. Two big 40s and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Order up a phone out of blueberry Faygo. Das war mit dem Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Das Video ist so ein bisschen inspiriert vom Mark, a.k.a. Nilay. Wir haben das Video eigentlich nicht eins zu eins kopieren. Schlussendlich haben wir es gleich gemacht. Nein, aber einfach Kuss geht raus und ja, wir einfach noch schnell uns wollen erwähnen, dass das eigentlich nicht unsere Videoidee ist. Das juckt eigentlich niemand. Also, ciao. Tschüss, ciao. Bis zum nächsten Mal. Oh. Oha, Julia! Was? Guck mal dort! Wer? Wo? Oha, guck mal, das ist ein Zuschauer von uns. Was ein Spaß, Digga. Und damit herzlich willkommen zu diesem Video. Tschüss!